Tuzing caan zong tuchun caan zong hi bantukin sunglawi tak in Bawipa nih lam a kan hruai kan zaangfah ṭhan i dam i lawm tein tette khan khawhnak thawngṭha biatak in i hrawm khawhnak caan sunglawi a kan zaangfah ṭhanmi cungah lawmhnak bia chim cawk lo ka nei. Hi program tlamtlinnak ding ca i Bawipa nih ministry ca min a hmanmi vialte hna le hi bantuk thawngṭha chimnak rianṭuannak ah a hman cuahmahmi nan zapi te cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. A theitu le a ngaitu le hi hnu ah a rak thei a rak ngai te laimi vialte nan dihlak cung zongah kaa lawm timi kha Bawipa cung he minung cung he kaa lawmhnak te kha Vun langhter ta ka duh in hin hi a voi linak a si i minung lei program suaining cun hin hi a donghnak a si. Sihmanhsehlaw a karlak te ah hin voi hnih voi thum tete kan khanmi chungah minung lei in a chimzia kan thiam lomi tete zong um kho i Cun le a chimtu lei lawng si lo i a theitu lei zong hin kanmah hmuhning le kanmah theihmi he aa khat lomi tampi thil hi um ko. Pathian bia cu a thuk tukmi a rak si tikah kannih cu sermi lawnglawng kan si. A kan sertu i thinlung kha amah nih Moses nih ti bantukin a kan chimh lomi cu aa thupmi thil vialte cu kan Pa sinah um dih, Pathian sinah um dih. Sihmanhsehlaw a kan chimh cangmi vialte kanmah ta a si bantukin tiah a rak ti bantuk te khan Deuteronomy 29 kha khaka chungah khan fiang ten Moses zong nih a rak ti bantuk te khan nan nih kan nih zong a chimtu i a chimmi hi a theitu nih Thiang Thlarau nih a kan chimh rih lo ahcun kan ta si lo kho i kan hngal rih lo kho. Cun le a chimtu i chimmi a chim cia thiam lo ruangah kan ca hnahnawk zong a cang khomi thil tampi um kho. Cucaah cun pakhat le pakhat tu kha thinlung kaupi in sana ṭhoṭha hmuh i ruahpiak thiamnak kha kaupi ngei hna usih law kan Bawipa Jesuh Khrih a mithmai zohtu tein pakhat le pakhat aa lo lomi zawn kha i ruahpiak thiam hna usih, i ngaithiam hna usih, i theithiam hna usih timi zong kha vun chim ka duh i nihin tuchun i tette khan kan vun peh ding hi a voi linak a si i tuzing caan i kan zapi te kan na hrawmṭi ding ah Baibal cang pakhat te ka vun rel lai i nidang bantuk khan ka vun peh thluahmah lai atu hi tutan hi a bik in Luke thawngṭha cauk hi Bawipa nih kan hmanter i Luke thawngṭha cauk chung i Luke nih a kan ṭialpiak bantuk tein vancung pennak thawngṭha chimnak rianṭuannak kan Bawipa Jesuh Khrih rianṭuannak Mark nih a ṭialmi le Matthai nih a ṭialmi chung te kha khakha kan vun lak i tutan hi a bik in Johan, Luke, Mark, Matthai hi chung hi Gospel pali chung hi ka vun lakmi an si i hi lak ah hin Luke cauk hi a bik in ka vun hman bantuk hin ummi Luke thawngṭha dal li in kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian pennak vancung pennak thawngṭha bia chim hram aa thawk ti khan ka vun thawk i nihin tu cu Luke thawngṭha dal thum ah a kir ko lo maw tiah nan ka ti kho men mi cu zeicah tiah cun nizan tiang ah khan Luke thawngṭha dal 13 dal 14 tiang kha kan vun phanh bantuk ah cang i ni thaizing i Bible cang ka vun charmi hi Luke thawngṭha 16 ta kha si i Cang 16nak Luke thawngṭha dal 16 cang 16nak ta kha a si i ka vun rel hmanh lai. Tipil petu Johan chan a phak hlan kha cu Moses phungbia hna le profet chimchung bia hna kha chim a rak si i sihmanhsehlaw tipil petu Johan A rat ni thawk khan cun Pathian pennak vancung pennak kong kha chim a si i a mi kip kha heh tiah an lut. Tipil petu Johan a rat hlan kha cu Mosi phungbia hna le profet chimchung bia hna kha chim a rak si i sihmanhsehlaw tipil petu Johan a rat hnu tu ahcun Pathian pennak thawngṭha biatak kha Chim a si i a mi kip kha heh tiah an lut. A bia thluachuah petu kan Pathian nih kan zapi te caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. I a hmaisa bik zongah atutan kan thawngṭha cu Biakam Thar thawngṭha hi zeiset taktak hi dah thawngṭha si? Pakhat nih kan chim i thawngṭha a chim tiah an kan ti, kanmah thawngṭha ka chim tiah kan ti dih hna. A si kun ahcun zei thawngṭha dah kan chim? I Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi thawngṭha taktak kan chim maw timi kha, kan kalpi maw, kan cohlang maw timi kha a si. Bawipa Jesuh nih kei cu a hmasa bik ah khan hi Pathian pennak thawngṭha biatak chimtu dingah thlah ka si tiah a rak timi kha kan rel. Baibal caang kan i charmi ah khan. Cun le a pahnihnak ah cun kan vun lak ṭhanmi cu hi thawngṭha biatak a thei i a ngai i a zultu cu a lianngan tukmi a sunglawi tukmi thluachuah cotu an si timi hna kha kan vun chan. Ni thaizing a voi linak ah cun tipil petu Johan a rat hlan ah cun vawlei cungah ummi thawngṭha ah hin Moses sinah pekmi phungbia cawnpiaknak le Profet hna nih an rak chim chungmi bia lawng te kha a si ti. Cucu Johan atu in Luke thawngṭha 24 kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ahcun hi hna nih Mosi phungbia nih a chimmi zong siseh, profet hna an rak chim chungmi zong hin zeidang kong si lo keimah kong lawng te si i ka rat tikah thlah ka si tikah Pathian program a tlin tikah Pathian caan khiahmi a tlin tikah Pathian pennak vancung pennak thawngṭha biatak chim in rian ka ṭuan hngami pa nih a ka fialmi rian ka ṭuan dingmi le ka lim dingmi kong lawng te kha anmah zong nih an rak chim chung ee ti. Cu bantuk te cun tu zing caan zong ah hika Luke nih a kan ṭialpiakmi a ngan 16 cang 16 nak kan vun relmi ah hin Johan a rat hlan i chimmi thawngṭha vialte cu Moses phungbia le profet hna chimchung bia kha an si i sihmanhsehlaw tipil petu Johan a rat hnu tu ahcun Pathian pennak kong kha he tiah chim a si i a mi kip kha Pathian pennak ahcun an lut cuahmah ee tiah Bawipa Jesuh Khrih nih khan a chim. I Luke thawngṭha dal thum chung hrawng tiang kan vun zoh ah khan cun Matthai thawngṭha dal thum khi hrawnghrang kan zohmi kan hmuhmi ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih amah kutai nih a chim hlan ah hin tipil petu Johan nih cun Pathian pennak a ra cang a nai cang timi kha a nai cang a ra cang lai timi kha Johan nih cun a chim. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih le zultu hmasa hna nih cun a nai cang ti kha si ti lo a ra cang a phan cang a zummi nih a tuah direct in co a si cang lai timi kha kha kong kha an rak chim i cucu Luke dal li in kan Bawipa Jesuh Khrih nih phunphun in vancung pennak Pathian pennak kong kha a rak chim thluahmah i tahchunhnak hi tampi a hman. Tahchunhnak tampi a hman. Cu lakah cun nizan i kan vun chimmi a donghnak 14 in 15 lei ah kan vun zoh tikah 15 chungah cun zeidah chim ti si ahcun Bawipa Jesuh kha phungbia cawnpiaktu nih an zoh lengmang i mifir hna a va kawmh hna, ngunkhuai khawlte hna va kawmhmi hna, zuri mi hna, zuding mi hna, sa ei mi hna, mi nih zeirel lomi minung tampi a kawmhmi hna kan hmuh tikah an khuaruahhar tuk in an zoh i a kong kha an ceih lengmang. Cucu Bawipa Jesuh nih a theih tikah tuutlau bianabia kha tahchunhnak a lakpiak hna. Cun le tangka tlau bianabia kha a vun lakpiak hna. Cucaah cun hi mi ṭha vawlei ah mi ṭha ka si ko, kei cu ka ding ko, ka ṭha ko, ka fel ko tiah aa ruatmi hna kawh dingah, tlanh dingah kei cu a rami ka si lo timi kha a langhter lengmang tahchunhnak in. Cucaah cun vancung i lunglawmhnak ngan bik ummi vancungmi hna an i lawmhnak cu ti. Tu a tlaumi kha a ngeitu pa nih a va kawl i a tlau lomi 99 kaltak i khakha a hmuh tikah aa lawmh bantuk te khan vancungmi hna an i lawmhnak vancung ah lawmhnak aw thawng a thang bikmi cu zeidah a si ti si ahcun vawlei ah mi sual ka si ko, mi tlau ka si ko tiah aa hngal i a sualnak aa ngaichihmi minung pakhat te an um tikah vancungmi bu nganpi nih khin Pathian kha an thangṭhat ti hlah. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zeitluk in dah Pathian nih vawlei mi nih hin an sual i ngaichih hna seh law keimah le rak i mer hna seh timi kha zeitluk in dah duh timi kha a cawnpiak hna tahchunhnak in. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun tangka ngeitu a tangka a tlau tik zongah a tlau lomi kha kawl loin a tlaumi tu kha he tiah a hmuh hlan lo te kawl ti. Cu bantuk cun nihin ni ah mi sual a kawm hna, zuri mi he a kawm hna, hlawhhlang hna, a kawm hna tiah nan ka ti lengmang mi cu hi bantuk a tlaumi ka si tiah mi sual ka si tiah a sualnak aa hngal i a chambaunak aa hmu i aa ngaichihmi hna sinah pei Pathian a lung aa lawmh cu. Cucaah vawlei ah ahohmanh miding an um lo, miṭha an um lo a sullam cu. Cucaah cun thil ṭha tuahmi ngeih ruangah dinfelnak pakhat hnih te ngeih ruangah thiamnak pakhat hnih te ngeih ruangah keimah ka tling cem rua, keimah ka fel cem rua, ka ding cem rua tiah aa ruatmi hna caah cun sual ngaihchih khawh a si lo zia kha fiang tein tangka tlau le tuu tlau in tahchunhnak van lakpiak hna. A pathumnak ahcun fapa tlau timi a tlau lomi fapa le a tlaumi fapa kong kha tahchunhnak cawnpiak ṭhan hna. Hika zawn tu cu fapa tlau tu cu tangka tlau a si ti lo. Tuu tlau a si ti lo. Fapa tlau tu cu nizan zong kan chim lengmang mi ka pa nih amah pennak pek an duh hna. Cun le a ka zummi paoh zungzal nunnak an ngei lai. Cu fapa a zummi paoh zungzal nunnak a ngeimi lakah nawl a ngaimi kha Pathian timhpiakmi vancung pennak an lut lai. Thla nan cam tik zongah ka pa na pennak kan pe tiah nan hal lai. Nan king lai. Pennak kha hmasa bik ah kawl ko u, kawl u, pek nan hmu lai. King u, hun piak nan si lai. Hal u, a halmi paoh thleidan um lo pek nan si lai. A ti bantuk te khan nihin ni ah kei cu misual ka si, mitlau ka si tiah a sual aa ngaichih i Pathian nih ka fa tiah a pom cangmi, a hrin ṭhan cangmi Pathian fanu fapa hna lak ah hin fanu tlau kan rak ummi, fapa tlau kan rak ummi, a tlau lomi fanu an rak ummi, a tlau lomi fapa an rak um timi kha hika fapa tlau le fapa tlau lo in Jesuh nih vancung pennak kong ah tahchunhnak a kan cawnpiak ṭhan. Cucaah nihin mi tampi hna nih vancung pennak luh kha biapi ah chia lem loin vancung pennak chung i ummi hna nih an nun thei a tlai dingmi, thlarau thei an tlai dingmi kha a lenglei Khrihfa nun in tuah kan i cawnpiak i thazaang chuah kan i tim i zumtu nun in kan nunnak ah thei tlaiter kan timh tikah Bawipa Jesuh nih nan chung kha chiatsernak khat dih a ti. A lenglei lawnglawng kha daw tein thlan bantukin nan ṭhangmi nan lungthin a chunglei kha nan ruahnak le nan khuatuaktannak te hna kha fihnung tuk te ṭihnung tuk te chiatsernak lawng te na kha kha Luke 11 chungah chimmi kha a si. Cucaah cun nihin vancung pennak luh hmasa tu ah khin vancung pennak chungmi Pathian law Pathian upare pawl kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in khai a kan cawnpiakmi vialte kan hmuhmi vialte kha kan nunnak chunglei ah a ummi a lenglei ah a liam dingmi khi si. Cucu nun duhdim timi kha a si. A khat i a liammi kha duhdim nun ti si. Jesuh na pek a kan timh ning kha. Kanmah nih tuah ti khi si lo. Cucaah Filipi cakuat zongah Paul nih nan nunnak i rianṭuan hram a thawktu Pathian a si bantukin nan nunnak kha pui a tlin tiang zong a limtu zong amah a si lai ti. Cucaah hika zawn ah tangka tlau le tuu tlau bantukin kan tlau i kan sual kan ngaichih khamh kan si tiah kan fiang i Pathian fa kan si tiah kan fian hnu ah mi tampi hi kan umnak ding Pathian pennak chungah Pathian ram ah um loin ramri ah kan ummi kha cucu fapa tlau fanu tlau timi sullam cu si. Kan nih cun tuahsernak in kan kan doi lengmang. Khakha tuahsernak si lo. Thinlung lei nunnak dihlak in cohlan mi tu khi rak si. Tuahsernak in Pathian pennak ah luh si lo. A thinlung dihlak in a cohlangmi paoh kha nawl a ngaih aa timmi paoh kha Pathian pennak ah Thiang Thlarau nih luhpi hna. Cucaah cu fapa cu a va tlau lengmang i a pa i ngeihmi, a pa i a pekmi, a ṭhenhmi thil le chawva a dih tikah cun a pa sin a kir ṭhan. E lawmhnak puai hna kha tuahpiakmi kha a si. Sihmanhsehlaw a tlau lomi a fapa tu cu a upa tu cu a pa nawl ngai tein um peng caah Luke 15 30 le cang 30 le 30 le cang khat kan zoh tikah ka fa nang cu na tlau lo ka nawl na ngai ka pawng tein um cucaah ka ngeihmi thil vialte hi nangmah ta a si ti. Cucaah cun Pathian ngeihmi vawlei chawva zong siseh Pathian nih a rumnak a lungput vialte a fimnak vialte a ṭhawnnak vialte khi Pathian nawl ngaimi nih cun hmannak nawl an ngei. Cucu nawl ngeihnak timi nawl a ngaimi nih nawl an ngei timi khi a fawinak chim ahcun a tawinak te luyin tu sin te ka chim ahcun nawl a ngaimi nih nawl an ngei. Nawl a ngaimi kha nawl ngeihnak a pek hna. A ngeihmi vialte zohkhenhtu zongah Pathian nih cun a sal hawi vialte zohkhenhtu zongah Pathian nih hman duhmi hna an si. Cucaah cun nihin ni ah fapa tlau fanu tlau timi hi ziaza theitlai khi rak si rih lo. Fapa tlau pa kha zu ding tim zong sa ei tim zong nuamhnak ah a hman ko ti asinain a A tlaumi kha a pa nawl a ngaih lomi kha a tlaunak si. Cun a pa pawng ah um lomi kha cu bantuk cun nihin ni ah hrin ṭhan tampi hna hi Pathian pennak amah ram chungah ra u ka hal u kan pek hna le kan hal duh lo kan luh duh lomi hi tlau timi cu si. Cucaah cun hrin ṭhan lomi tlau kha phundang a si. Muihnak chungah an kan tlau kan hrin ṭhan hlan ah. Asinain kan hrin ṭhan hnu ah cun ceunak le muihnak ramri ah kan ummi kha tlau a si. Ceunak chungah Pathian pennak chungah kan pa pawng te ummi nifatin te amah he bia i ruah khawh ding kha a si. Cucaah atu cu Pathian pennak luh lo ahcun a lang patlang in he tiah au peng hau, bawmhnak hal peng hau. Asinain anih cu minung a si lo ṭhat tuk caah hrin ṭhan lo zong an hal tikah a pek ko. Hrin ṭhan zong a pek ko. Asinain amah pekmi ah khin aa lawm lo. A nawl a ngaimi hna cungah Pathian aa lawm. Cu a nawl a ngai timi Pathian fa Pathian nawl ngaimi a hmasa bik kan hmuh khawh hna nak cu khoika dah si? Pathian pennak chung a lutmi kha pa nawl a ngai i pa lung a lawmtermi a tlau lo bakmi an si. Evi le Adam zong pa nawl an ngaih chungah Pathian timhpiakmi Eden dum chungah duhdim tein an khuasa. Asinain nawl an ngaih ti lo hnu ahcun an um lonak hmun ah an um cang. Mah le umnak hmun um lo dakaw tlau ti cu si cu a thi ti khi si lo. Cucaah in hrin ṭhanmi vialte Pathian pennak chung i na luh naa thei rih lo ahcun na luh rih lo ahcun na tlau ko. Pastor na si zong na tlau ko. Evangelist Pathian nih zeitluk an hman zong na tlau ko. Na hrin ṭhan zeitluk a sau zong ah na tlau ko. Nizan te na hrin ṭhan zong ah nawl a ngai Pathian pennak a luh colh si ko. Cucu ahohmanh i nautat zong ah ruat hlah usih. I soisel tu khi si loin Bawipa nih kan zapi te amah pennak chungah kan hrin ṭhan in kan thih hlan chung hi amah Pathian pennak chungah um hna seh ti kan duh. Kan thih hlan chung paoh hi amah Pathian pennak chungah umnak kan serpiak. Evi le Adam Eden dum a serpiak hna bantukin nihin zumtu vialte nih hmanung bik zumtu vialte Pathian pennak chung um dingah ka pa nih pek an duh hna. Cu thawngṭha chim dingah thlah ka si. Cu ca tipil petu Johan a phanh hlan ahcun Moses phungbia le profet cawnpiaknak kha chimchung bia kha cawnpiak a si. Sihmanhsehlaw Johan a rat i Jesuh rat hnu ahcun Pathian pennak thawngṭha biatak kha he ti an chimmi kip an lut. Cucaah Farasi pawl nih cun phungbia cawnpiaktu pawl nih cun ziaza in an tah lengmang, a hma hman in an tah lengmang caah an vaivuan. A ṭha le a chia, a kong a su in an tah lengmang. A hma hman in an tah lengmang caah vancung pennak ah Pathian nawl ngaih cu a hma hman si lo. A kong a su ti khi a ṭha le ṭha lo ti si lo. Taktak ahcun a hma hman timi kan uar tukmi hi a tlaumi kan si ti khi langhnak si. Nawl ngai lomi theitlai cu a hma hman in a lang. Nawl ngai lo Pathian fa hrin ṭhanmi kan sinak cu a hmanmi lawnglawng kan duh, a ṭhami lawnglawng kan duh i nawl ngaih kha a te hmuah kan ruahmi kha. Tuahsernak kha biapi ah kan chiah i nawl ngaih kha hnu kan chit lengmang. Cu ruangah Pathian pennak kan lut kho lo. Cucaah cun Pathian pennak luhnak cu thinlung lei thazaang a si. Pathian pennak chung luhnak thinlung thazaang. Zei bantuk thazaang? Thinlung nunnak dihlak in Pathian bia cohlan kha a si ko. Cucaah cun zumh le nawlngaih hi ṭhen khawh nga lo. Kan nih zumhnak dang ah kan chiah i nawlngaih dang ah kan chiah. Cucun a zummi hi nawl a ngaimi an si. Nawl a ngaimi nih an zum fawn. Cucun ka zumh ka zumh kan timi nawlngaihnak aa tel lo ahcun khuachia zumhnak bantuk ah a si kho tiah chiam nih kan timi kha a si. Zumhnak le tuahnak tiah a kan lehpiak tikah tuahnak tuahnak kan timi kha zumhnak le tuahnak si lo, zumhnak le nawlngeihnak si. Nawl a ngaimi hna cu khoika dah nawl ngaimi an si kan hmuh khawh? An nun zia tete ah khan an ṭhat dih lo zongah nawl an ngaihnak kha a theipar um ve ko. Nizan zongah kan chim lengmang mi nuncan ziaza dawh te le ralring tein tisa ngei tein a nungmi hna hi mifim an si timi kha hmuh khawh a si. Cucaah cun nuncan ziaza dawh i nun hmual a neimi nun khawhnak ah Pathian fimnak nih a hruai bak kha hau. Cu fimnak nih a kan hruai khawh nakhnga Pathian pennak chungah luh in Pathian Thiang Thlarau cawnpiaknak tang kha ṭha te tang kan i dawr. Cun cu bia he pehtlai in tuzing cu 16 ka vun peh rih lai, 15 in 16 ka vun peh lai i atu 16 ah khan khati khan kan vun rel cang i Tipil petu Johan a rat hnu tu ah cun thawngṭha dang um ti loin Pathian pennak thawngṭha lawng um ding. Cacun hi te zong hi na tangdor ahcun cohlang law a hlawk tuk zeicah hi cohlan bak hi thluachuah a sunglawi bikmi cotu an si ti bak ko Jesuh nih. Vancung pennak hi biakam thar ahcun hi lawng hi thawngṭha biatak a si ko timi na cohlan a si ahcun cu a sunglawi bikmi thluachuah a cang. Cohlan kha. Cun hleisarihnak ah kan kal ṭhan lai i hleisarihnak ah zeitindah kan hmu ti si ahcun Farasi pawl nih khan phungbia cawnpiaktu nih khan saya a si ahcun na chimmi hi kan ngaih lengmang i Pathian pennak Pathian pennak lawng te na ti lengmang i a si ahcun cucu pennak cu Pathian pennak na ti lengmang mi hi zeitik ah dah a rat lai khuika hmun ah dah um lai tiah an hal hoi. Cucu Luke 17 cang 20 le cang 21 kha kan zoh tikah cu tikah Jesuh nih zeitindah a leh hna? Aw vancung pennak cu ti hmuh awk in a ra lai lo khika hika ti a um lai lo a zumtu hna a cohlangtu hna chungah ummi si a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika zawn te hi Kawl Baibal hi a rak ṭhat ngainak cu Pathian pennak vancung pennak ma nih a zum duh lomi caah cun a buai tukmi si. Mathai ṭialmi le Luke le Mark le Johan ṭialmi kha kong kin nai ngan ro phaya khin nai ngan ro tiah a ṭial tikah asina Kawl Baibal hi hika a rak ṭhat ngainak pakhat te mu tete hun piah hmanh lai. Phaya takhi ne nai ngan ro di beka la ma timi ni timi kha phungbia cawnpiaktu nih an hal. Pathian pennak kha ti an hal. Bawipa Jesuh nih a lehmi hna zawn ah Luke nih vun ṭialmi ahcun kong kin nai ngan ro ri mian men hai mati vancung pennak cu hmuh khawhmi ah a ummi si lo nan chungah ummi si phaya takhin nai ngan ro timi kha cu cun phungbia cawnpiaktu nih Pathian pennak timi biafang an hman. Bawipa Jesuh nih vancung pennak cu tiah a vun ti hna i a tang ahcun Pathian pennak cu tiah a vun nawt. Cucaah cun Baibal tampi a zoh huam lomi a tha thumi keimah bantuk nan um si ahcun hi Baibal cang pakhat te zoh law a fiang tuk. Luyin tu sin te Jesuh nih sin piahnak tuah hi ka hin. Cucu Luke nih a vun ṭialmi thadam ngai. Baibal tampi rel a rel kho lomi kan caah thadam ngai. Cucaah cun Pathian pennak kan bu a ṭha kan dawk-thin a ṭha tiah timi pawl hi biakam thar ahcun i porhlaw phung si ti lo. Jesuh min te zaangfah kan nawl hna. Dawk-thin a hman tukmi a kum rua timi pawl kan sia te zong zaangfah nawl kan duh hna. Zumtu ka unau zong zaangfah nawl kan duh hna. Bawipa Jesuh nih Pathian pennak vancung pennak chan ah hrin ṭhanmi a kan hrin ṭhanmi kan si hna i dawkchin ah a ti bak lo bu ah a ti bak lo caah hin hihi cu nangmah na zumh ning si ko caah kanmah bu pom ning nanmah bu pom ning si ko caah hi cu buaipi tuk loin nanmah bu pommi kha nanmah ca ṭha kanmah bu nih kan pom ning kanmah ca ṭha veve a hman veve zeicah nangmah na hmuhmi tawk kha nangmah ca ṭha a hman. Asinain Pathian mithmuh ah Jesuh mithmuh ah cun a sunglawi lem lo. A sunglawi lem lo. Jesuh mithmuh a sunglawimi cu Pathian fa hrin ṭhanmi kan si hnu ah Pathian pennak luh bak kha a nawl ngaih bak kha sunglawi bikmi si ko. Cun zeitindah vun peh ṭhan ti si ahcun Luke 17 cang 26 cang 27 ah hihi ngai hmanh rih u tiah a vun nawl rih Jesuh nih. Hmuh khawhmi a um lo, na minung chunglei ah ummi si a ti. Cun hihi ngai hmanh u, Pathian pennak a rat tikah cun ti Noah chan bantuk kha a si lai ti. Noah chan bantuk kha a si lai i mi tampi cu an lung a khong lai, keimah ka ṭha bik an ti lai, mi tampi cu duh tawk in zu an ri lai ti. Sipuai phunphun an tuah lai ti. Phiat lai in sipuai an kawl lai, rumnak lawng an duh lai, nuamhnak lawng an duh lai. An uah lai, zeihmanh ah mi zei an rel lai lo. Cucaah Noah nih a lawng chungah amah le innchungkhar minung pariat te lawng khamhnak a copi hna bantuk khan mi tlawmte lawnglawng hi Pathian pennak ahcun an lut te lai ee. A lungkhawngmi a uahmi ngah bak lo ti. Cun le Pathian pennak nakin vawlei chawva duh deuhmi a ngah bak lo ti si. Cun kanmah bu a ṭha bik hna zong hi vancung pennak luhnak ah dawn bakmi si cu. Kan doctrine a hman bik timi a hmanmi biafang le a ṭha bik na kawl chung paoh vancung pennak na lut bak lai lo. Amah khan Pathian bia ṭha te zoh hmanh. Cun Luke 17 cang 28 30 ah A peh ṭhanmi cu hi zong kan chim fawn hna. Noah chan bantuk lawng kha si loin Lot chan bantuk zong kha si lai ti. Mi tampi cu anmah duhmi anmah ruahnak kha an hlaw kho lai lo ti. Atu i mi tampi hna hi Pathian zum ko nain kanmah kan ruahmi kanmah kan idea kha a kan tei deuh i Pathian nawlngaihnak lei kha kan i hlat deuh. Cucaah Lot nupi kha a ti. Hnulei zoh hlah u timi bak kha a hnulei aa mer i a zoh tikah cite tung ah ai cang e. Cu bantuk cun mi tampi hi anmah ruahnak an ngeih ciami nih khan a hren hna lai ti. Cucaah vancung pennak hi an tep kho lai lo, an lut kho bak lai lo ti. Lot chan bantuk si lai, Noah chan bantuk si lai ti. Sodom le Gomorrah zong kha nom kha an sunlawihter tuk i vawlei sipuai ah an awng min tuk tikah Pathian lei ah an i mer kho bak lo. Pathian Nawlngai aa tim vemi Lot nupi hmanh cu amah a minung ruahnak a lungput nih hnulei ah a zohter tikah cite tung ai cang bak ko. Cun Luke 17 cang 28 nak cang 30 ah a vun peh rihmi cu ahohmanh hi kan chimh hna. Amah a nunnak sungh a siang lomi, amah a ruahnak le a duhnak kha hlawt a siang lomi paoh cu ti a nunnak kha a khamh te lai lo. Pathian pennak chungah dakaw khamhnak tling um cu. Pathian pennak kan luh hlan ah khamhnak kan comi cu kan thlarau zungzal nunnak te lawng dakaw Pathian fa sinak lethmat te lawng dakaw hmanpung tin te lawng dakaw kan ngah rih cu. Cucaah cun kha a te chiami cu kan thlarau khamhnak cu a te chia bak. Asinain kan thinlung khamhnak um rih lo. Kan khua zoh ning hi khamh a si rih lo. Cucaah vancung pennak luh lo ahcun pastor kum tampi kan ṭuan hnu hin kan thih hlan lo khi nungak dawh deuh khi ngiat peng khawh si. Cucu kan mit hi cuarpar tan lo foi te. Kan thinlung chungah hin nungak dawh deuh hi sualpi foi te. Mading cin foi te. Mi inn ṭha deuh le lo ṭha deuh khi nah chuah foi te. A lenglei cun kan ka cun kan lawmhpi lai nain kan chungah ziarngeihnak um kho. A lenglei cun nu le pa sualnak kan tuah lo nain nungak dawh kha kan lung chungah kan va sualpi kho. Minu pi zong kan sualpi khawh. Cucaah vancung pennak dakaw khamhnak tling um cu thlarau khamhnak zong a tling thotho. Thinlung khamhnak zong um, kut le ke khamhnak zong um, mit khamhnak zong um, ruahnak khamhnak zong um, ngandamnak vialte cianmah hi le khamhnak zong Pathian pennak chungah tling dih. Cucaah cun hika ah cang 28 cang 30 hi eh cang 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 30 le cang thumnak hi Hika zawn i a chimmi amah ruahnak, amah duhnak a hlaw lomi, sung a siang lomi paoh nih cun a nunnak a khamh lai lo ti. Jesuh Khrih na zumh ka zumhmi, hrinṭhan, voihnih hrinṭhanmi Pathian fa kan si. Kan thlarau cu zeitik can paoh ah khamh ciami si. Sihmanhsehlaw zeidah tang rih? Ruahnak khamh kan herh, lungput khamh kan herh. Kan taksa vialte hi khamh dingmi lawngte. Pawṭam tihalnak chung zong mangṭam chung zong ruahnak ṭhalo, duhnak ṭhalo vialte khamnak Pathian pennak chungah lawng luh khawh si lo. Cucaah cun khamhnak a tlingmi co taktak na duh ka duh ahcun Pathian pennak ah luh hau. Cun Luke 17 30 le cang linak ah a vun peh rihmi cu Ngai rih hmanh u hi tahchunhnak kan chimh rih hna. Pathian pennak cu hi bantuk hi si lai. Ihkhun cungah mi pahnih an it lai i pakhat cu lak a si lai, pakhat cu nganh ta a si lai ti. Cun a tangah 30 le cang nak ah vun peh rihmi cu sumsumi pahnih lakah khan pakhat cu lak a si lai i pakhat cu nganh ta a si lai ti. Cun Leikuang chungah rawl a ṭuanmi facang a hlep lengmangmi mi pahnih an um lai i pakhat cu lak a si lai i pakhat cu nganh ta a si lai ti. Cun hi pathum a vun chimmi hi ihkhun cungah pahnih, sumsumi pahnih, fang a ṭuan lengmangmi, fang at lengmangmi pahnih lakah pakhat lengmang lak si lai timi hi vancung pennak i Thiang Thlarau nih a ka pemhtermi a tlawm tuk lio ahcun hihi Scofield cawnpiaknak an ti maw kha thiang lawr ah khan Ka chiah ve cun hika hi thianglawr a si maw tiah cun a si ko. Zei thianglawr? Satan pennak le Pathian pennak ramri ummi hrin ṭhan pawl kha a thinlung tang aa dawrmi Pathian nawl ngaih dingah biakhiahnak tuahmi pawl kha lawr an si khoika vancung pennak chung lei ah Pathian pennak chung lei ah Satan pennak lei kir kho ti lo dingin Pathian pennak chungah cucaah cun ramri um hi duh le Pathian pennak ah thil kha zeimawzat va hmuh ve Satan pennak thil kha zeimawzat kha va tongh khawh ve si cu ram chung luh tu ahcun Satan ram he an i sain ti lo. Cucaah cun hi zong hi hi Baibal cang te hmanh hi vancung pennak na luh lo ahcun naa thleng kho lai lo. Atu zong hi school fee cawnpiaknak a suilan a ngei cangmi ca cun naa har tuk lai. Cacun cauk tam deuh relnak ca zongah vancung pennak luh hau. Vancung pennak luh lo cauk rel hi thluachuahnak lei a kalpi lo chiatsernak kalpi mi a tampi um. Cacun nainganzi tama ko hi vancung pennak a lutmi si a hau bik. Hruaitu ko hi vancung pennak a lutmi si a hau bik. Kan zapi te hruaitu cu kan si ko. Kanmah pumpak nun a hruaitu tal cu kan si dih ko. Asinain mi tam deuh hruaitu ah Bawipa nih a cawisan cangmi hna ko vancung pennak luh hau kun. Culo ahcun mi tam tuk kha chiatsernak sal ah tan a fawi tuk. Cucaah tuzing hi thawngṭha a theimi hi te na hmuhnak aa thleng cang maw? Keimah bantukin sau tuk hna na tang sual maw? A hmailei thiang lo ra na chiah ahcun vancung pennak ah rannak ah luh na luh hau. Vancung pennak lut law hi khakhai ti na hmailei thiang lo na chiam kan nih chuak tuk lai nangmah nangmah te kan midang kha an palh tinak cu si lo. Zeicah a hmuhnak aa thleng rih lomi cu a palh kha si lo, amah hmuh khawh tawk te si. Facang pungtan lawng a phor khomi kha pung hnih na phorh lo ti phung si lo. Amah a phorh khawhmi tawk te khan lawmhpi ding si. Ruahpiak thiam ding si. Cucaah atu ah hmailei a ra laimi thianglawr kong ah hi Baibal cang a chiami hna zong kha sual phawt khawh an si lo. Zeicah anmah hmuhmi tawk te si. Ata cawnpiaktu an tawn ve tang an dawr ahcun vancung pennak an lut ve lai i a ka hmuhmi kaa palh tiah an ti lai. Mi nih na palh timi hi minung nih kan duh kho lo. Thiang Thlarau nih a kan chimh cangmi kanmah ta a si hnuah aw ka palh bak timi kha na palhnak kong keimah bantukin tehte na khan ve ngam ahcun mi tampi na khamh hna lai. Atu nangmah vancung pennak luh lo nangmah palhmi kong lei chim duh loin mi palhmi kong na chim lengmah cun a kan soi tiah nin ti lai. Nangmah nih cun ka soi hna lo. A hmanmi ka chim tiah na ti lai. A hmanmi ka chim ti a hmanmi na uar bak kha vancung pennak ka lut rih lo ti khi tehte na khan khi si. Sa cun a hmanmi bak timi cu nangmah hmuh ning a hman cu amah hmuh ning khan hman hlei lo cu. Amah hmuhning ah kha amah caah a hman bik ve. Nangmah hmuhning nangmah hmuhning a hman bik ve. Vancung pennak tu cu amah hmuhning si lo. Pathian hmuhning a si. Mah belte Pathian nih hmuhtermi kha catang aa khat dih kho lo. Vawlei catang bantukin a sinsin te um ve ko. Cucaah a hmailei tanghra congcangmi nih cun tangcheu pa zong theihpiak thiam. Tangriat pa zong kha theihpiak thiam. Tangcheu le tangcheu cu na le hmuan ngei kho ti lo. Keimah ka kut tial aa dawh bik an ti. Cucaah cun atu lio biatak te Bora bata phungphung kan unau hmanh nih a hman lomi bia al, a hmanmi bia al zong kha ṭha lo an ti. Cu lio i kannih Pathian fa vancung le vawlei cung ngan bikmi Pathian fa sinak sinak a ngan bikmi a cotu hna nih kan umnak kan i ṭhial rih lo ruangah sinak cu kan i thleng nain kan umnak kan i thlen lo caah ramri kan um caah he tiah mi cawnpiak timh kha tha ba tuk. Zeitik hmanh nan i cawnpiak kho lai lo. Nangmah le nangmah, keimah le keimah te hmanh hi Thiang Thlarau bawmh lo cun, fimchimh lo cun aa cawnpiak kho bik lo dakaw. Cucaah cun hi te zong hi na hmuh ning aa thleng ve cang maw? Keimah bantukin saupi na na tang ve sual hnga maw na nun ṭhan lo ahcun? Cun dal 17 30 le cang sarihnak ah saruak umnak hmun ah khin langta pawl cu an fun te lai ti. Zeidah chim? Vancung pennak i mi vialte kan luh khawh nakhnga ca hin kan Bawipa Jesuh Khrih a thih ta lo ahcun misual pawl nih an thah ta lo ah khan cun ahohmanh innka kha ong rih lo cu. Cucaah cun hika hin Noah chan bantuk a si te lai, si te lai ti lai cu. Cu ni harnak cu vawlei cungah um bal lomi harnak a si te lai timi vialte van ṭhawnnak aan hnin dih lai. Vawlei ṭhawnnak ah lihnin a um te lai. Vawlei vialte an hnin dih te lai timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thih ah khan dakaw khakha kan Bawipa Jesuh Khrih thahnak ah langta bantuk a simi misual vialte kha kan pu kan pa hna hlan lio mi vialte kha an rak i fun dih tak cu a chimmi hi a thih hnu ah kan cu a tling cu. Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih a ruak kuangah misual pawl buai khawh ning kha khuaruahhar si cu. Amah thahnak dingah cun a thih hnu a ruak ruak ah khan a ruak hmanh khan cawng rih ko mu, a thlan hmanh khan cawng rih ko kha. Cucu saruak umnak ah langta pawl kha na fun te lai ti. Cun Hi Pathian pennak nan luh khawh nakhnga ca hin hitihin kan chimh hna. Dal 18 cang khat in cang riatnak ah hi kan chimh hna. Nuhmei nu nih biaceihtu bawipa sinah ka bia ka ceihpiak tiah um thiam lo a tuah bantuk khan ti. Pathian sinah chunzan hlan bak in nan hal lai. Thla nan cam lai ti. Khakha dakaw hal u pek nan si lai. King u hun piak nan si lai. Kawl u nan hmu lai ti lengmang mi kha hika a van nolh ṭhan. Cucaah cun hi Pathian pennak hi ka pa na huam ahcun na lungthawh ahcun ka pe ve ti bantuk khan nan ti lai lo ti. Nuhmei nu nih biaceihtu bawipa aa porhlaw bak mi kha he tiah um thiam lo a va tuah hna a kan hawh tiah a ti i a bia a ceihpiak bantuk khan ti. Pathian kha ti nan pa kha um thiam lo bak in Kannih cu Pathian pennak kan luhnak hnga ca um thiam lo thla kan cam lem lo hi mu. Kan cammi ram ca kan cammi ṭha ko, miphun ca kan cammi ṭha ko, thluachuahnak ca kan cammi a ṭha ko natein no lai laihpuai laihpuai ca tu hi kannih hi biapi bik in thla kan cam i awasa simi awasa kan cawk ahcun hotel ahcun laihpuai a lulu a ra tim kha kan zum kho lo. Cucaah cun hihi Bawipa Jesuh nih a chimmi cu amah belte cu ti cang riatnak kha zoh hmanh u law mi fapa nih hin a rat tikah vawlei ah zumhnak a hmu te hnga dik maw ti a hman ngai cu tu ai hi bia hi a zummi Pathian pennak ca thla a cam hi an tlawm tuk cu. An tlawmte. Mah duhmi ca i thla cammi. Kan ram ṭha seh ti kan duhmi nan duhmi a hmaan. Kan innchungkhar ṭha seh ti kan duhmi a hmaan. Asinain Jesuh nih a rak chim chung dih cang cu. Zote hmanh u Pathian pennak an conak hnga caan mi tampi nih cuti tluk in thla an cam lai lo. Zumhnak ngei thla camtu, lungdong lo thla camtu hi an tlawm te te lai ti a hmu te hnga dik maw ti bak ko. Cun a chim rihmi cu thla hi Pathian pennak vancung pennak nan hal tikah hin ngunkhuai khawltu misual pa lungput kha nan ngeih lai ti. Farasi pa hmaihngal ngai in thawhlawm tampi ka pek khawh, bawmhnak cu zat ka thawh khawh, cu rian ṭha cu ka ṭuan khawh, Pathian nih a ka hman tuk ti bantuk i aa porhlawmi Farasi lungput kha ngei lo tein ngunkhuai khawltu misual pa bantuk thinlung tangdor tein nan pa sinah hin dongcat lo i chunzan hlan in Pathian pennak kha nan hal lai ee ti. Cun 18 cang 18 cang 26 nak ahcun vawlei chawva suilan a ngei tukmi pawl vawlei chawva a rum i hihi rum sawsawh si lo mirum tampi khi vawlei chawva suilan ngei kho lo vancung pennak a lutmi pawl hi an rum tuk zongah vawlei suilan ngei lo vawlei chaw hi mirum kalo vancung pennak luhnak cun kalok chimka chung luh foi deuh te kan ti sawm khi mirum sawsawh si lo a rummi vawlei chawva suilan ngeimi cun mi tampi hi kan rum lo nain vawlei chawva suilan kan ngei tuk. Pathian pennak nih a kan suai lo. Pathian pennak hi duhnak suilan kan ngei lo. Vawlei sining, vawlei ruahning, vawlei rumnak, vawlei fimnak hi pawl cu a suilan kan ngei tuk. Atu i kan ram ṭha seh, uktu ṭha hnga usih, uktu ṭhalo piu seh tiah kan duhmi tluk hi Pathian pennak duh si lo. Kawlram minung kan zapi te Pathian pennak a lut lomi kan um lai lo. Kan duh lem lo. A za ceu tuk khin thak kan hei duh sawn khi si. Cucaah vawlei sui le an ngeimi cu Pathian pennak ah an lut kho bak lai lo ti. Anmah nak cun ti kalauk ṭhimka chung luh khi fawi deuh ti. Cacun kalauk cu zeitik hmanh ah ṭhimka cu a lut bal lai lo i. Siapa pakhat belte nih cun kei cu luhter law ka ti hna ka thiam ko lai ti. Kalauk kha ti ka chum dih lai pa dihlak in asilole ka roter lai i a hmung ah ka tuah dih lai a zi ka phiu dih lai ṭhimka chungah ka luhter khawh dih ko lai ti. Cu tiang tiang cun a huammi cu kan um hnga maw thei hlah. Mi tampi cu kanmah kan hmai phiah hmanh kan huam sai lo ti. Cun cucaah cun vawlei nih vancung pennak nakin vawlei a duh deuhmi paoh cu vawlei suilan ngei timi cu rumnak lawng hi si lo. Vawlei kalning miphun zong hi aa tel ko. Miphun zong hi vancung pennak nakin na sunlawiter deuh ahcun atu chan hi he tiah mah miphun na vun i hlam hi a kai ngai i ka upa pakhat cu hi tuah hlah law Zotung ah ka kal le a ka ti. Senthang kip ah ka vak e ka ti. Zophei ah ka kal e kanmah phun hi nanmah zong hi kan phun min aa khat lo nain unau kan si ko e unau ka khawm i rawl dang nang ka tuahpi hna ti ka u hi bantuk cu kawl hlah. Adam khin van kawl ca zeiruangah a nai tuk mi Zotung le Zophei le Senthang lawng cun na vah lengmang na vah khawh ahcun Adam khi va tlawng law Adam kong khin vun ra law vun doi law unau a zin kho kho bak kan si ko e. Nin thlarau ram ah hrin ṭhan mi vialte second Adam ah unau zin kho kho kan si. A hrin ṭhan rih lomi vialte zong kha pathama Adam ah unau zin kho kho lawng te kan si. Cu hong cu vancung pennak luh lo ahcun hmuh fian khawh sawi lo. Vawlei miphun zong aa tel, rumnak zong aa tel, fimnak zong aa tel, vawlei kan duh deuhmi paoh kha khakha a suailan kan ngeihmi paoh kha vancung pennak luhnak ah kan dontu si dih ko. Kalawk ṭhimka chung luh kha fawi deuh ti. Cun atu chan ah atu lio te ah amah a nunnak zong a sung i ti. Amah duhnak vialte, amah i a sandah vialte kha a kaltak i ti. Amah ruahnak vialte kaltak i a nupi zong a kaltak siangmi, a fale zong a kaltak siangmi, ramdang ka dang ah Pathian pennak cu a hmun ah va kawl si lo caah cucu thinlung lei si cu. Cucu kaw thinlung lei ṭhawnnak kan ti lengmang kha si cu. Na nupi kha khi inn dang va chuahtak ti si lo, na fale chuahtak ti khi si lo. Thinlung lei a si. Cucaah cun na thinlung ah vawlei chawva vialte zong kaltak a siangmi, cun u le nau zong kaltak a siangmi, cun fale zong kaltak a siangmi, vawlei sining vialte Pathian pennak ruangah kaltak a siangmi cu ti, sungh a siangmi cu ti. Atu chan hrimhrim ah hin a let zakhat bakin kha vialte a sunghmi kha hmuh ṭhan dih lai ti. Zeicahtiah Jesuh nih kei cu mi le mi fonhtu ah si loin thentertu ah ka ra timi kha lawlaw se kala cia kala te cu na nunpui a tlin hlan vancung pennak ah nun duhdim a liam a khat i a liammi nun na ngeih hlan ka ngeih hlan ahcun u le nau zong nih nautatnak, u le nau zong nih hlawtnak, chungkhat salo ruat zong nautatnak, cun na rianṭuan hoi vancung pennak thawngṭha tette na khan hlan i crusade camping nan tuah ṭi tawn men u na nau na hawikom evangelist pawl zong nih khan an hlawt ta dih ko lai. Pastor zong nih an i nehsawh thluahmah ko lai. Cucu ṭha tein Pathian pennak pen duh ah anmah kha huatnak caah anmah kha teirul cham duhnak si loin zeizong vialte sungh a siangmi cu ti atu chan zong ah hin a let zakhat bakin kha an sunghmi vialte kha an hmu ṭhan dih lai ti. Cucaah cun far le ni tiang zong khi ti Tu le fa zong ti, hawikom zong ti, vawlei chawva, inn zong, lo zong, zeizong vialte kha a let zakhat bak in na hmuh ṭhan dih lai ti. Cu lawng cu si rih loin Nongbo ah hmailei a ra laimi chan tiang zongah Hi na nunnak ka nunnak a dih hnu zongah khamhnak a hmu thotho lai. Amah belte cu a phunphun nautatnak le sersatnak le zawmtaihnak le soiselnak kha tampi na tawn hmasa hrim lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai Luke thawngṭha dal li in aa thawk i Luke nih a kan ṭialpiak Doctor Luke an ṭialpiakmi ah pali in kan vun thawk i 17, 18 tiang ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun 19 cang 11nak ah donghnak bik cang 11 in 27 ka vun peh rih hmanh lai. Cang 19nak ah dal 19nak ah a kan cawnpiak rihmi cu Pathian pennak chung a lutmi hna lakah hin a nunnak a ṭhangmi tang aa dawrmi kha ti an nun ṭhan kha a kai thluahmah lai ti chap thluahmah si lai ti sihmanhsehlaw ti vancung pennak a lut i ti a tha thumi a luhkai a comi ning te mi a duh fak lomi pawl cu ti an ngeih ciami hmanh khi lakpiak ṭhan hna u ti lakpiak ṭhan si lai ti cucaah cun vancung pennak ah cun thathut a ngah lo nikhat ca lawng an ngah lo nifatin te kha ṭhancho duhpahnak ngeih hau tangdornak ah ṭhancho thluahmah ngaihthiam nun ah ṭhancho ṭhancho thluahmah mi ruahpiak thiamnak ah ṭhancho thluahmah Nikhat hnu nikhat a duh fakmi pawl kha a hnu he a hmai he a tonmi kip kha pa nawl ngaihnak ah Pathian nawl ngaihnak ah zeitluk dah ka ṭhancho lai timi a duh fak bakmi ka cu chap thluahmah chap thluahmah a ngeimi kha chap chin thluahmah an si lai a ngei lomi a tha thumi pawl a lungkhong pahmi pawl cu ti an sifak tein an um lai ti a sullam cu Mathai 11 ah khin cang 33nak kan zoh tikah Nu hrinmi fa lakah Pathian nawlngaihnak lei ah Johan khi a ngan bikmi thluachuah cotu si a ti. Mi biakam hlun chungah mu biakam hlun donghnak bik ah. Asinain nin ni hmanung bik ah Pathian pennak a lutmi lakah a hme bik man khi Johan nakin Pathian nawl a ngaihmi a ngan deuh cang ti. Vancung pennak Pathian pennak a lutmi lakah a tha thumi a lungkhong deuhmi pawl kha a hme bik ah kan um peng lai. A ngan deuh ah kan ṭhangcho kho lai lo. A ngan bik kha cu va chim loin a ngan deuh ah khin kai khawh a si lo. Asinain Biakam Hlun i Pathian nawl a ngai bikmi tipil petu Johan nakin na ngan deuh thotho lai tinak hi a si. A bia thluachuah petu kan Pathian nih kan zapi te caah a thar in a bia thluachuahnak kan pek te ko seh.